Sopala Jamatia bo tabuk bono reaction rwnai. Kwcharo mwnwi rwmani khorang torna nango kisa. Ani samani kisa chikon khai. Naidi si nogo Mahatma Gandhi phaijak. Mahatma Gandhi ma wisok tong. Hello, good morning. Phung kaham, jotono tei waisa. Hingke tini khe onek bachamani ler thangpaikha. Tini koita bachakha ang? 8:30 wngkha, tabuk 9:30. So, tak phano ang bacha hingke borok bo doi mamui songlaiya hingke so mui muya kho, mai sokhui tong simiya horo bo mai kisa chajak. So, abono tabuk khe bacha hanchi ma tong su, mai ma chaya. Tei tabuk 10ta tam naikha. Bachamani ler khangke ba. Ang sijin se bachaliya miya horo bo doi thojaliya, 12ta tamkha. Hingke aboni bagwi bachamani kisa late wngkha ta. Hingke ta khe mui song tongo phunuknai. Yang mui song tongo. Tam mui nini? Alu baji. Ete sabo khaidi tam sanai khe. Khamsi khamsi khaidi bono. Yang tola mo tam mo hingke tang kamo. Thepung ganthia bai aluk. Tana aluk le tang rwba. Sia thepung ganthia no simi kotor khaidi tang aluk no rwba. Thokliya ni mate. Ala aluk thepung ganthia o. Thok yang than. Aluk mani no aluk mo aluk kotor haisi nai khabla ha. Tini bo yang yang wngkhajaknai do kwrwi no ani. So tini tam dan phunuk no nokno teisa. To norok chaya sana tei vlog no. Hinkhe norok tak phano subscribe rok khaiya ko. Hinkhe khaina sidi. Hinkhe subscriber se bariliya onek mas khai tongo vlog khaimani tak phano se 1K rok subscriber gana sore thangya ko. So aboni bagwi kisa subscribe rok khailai di. Miya jaga o, tam sana khe thendra mwkhwi chana hinwi. O thendra no kunia o godok idi ba thai godok tongma se. Malik khai sabai turu. Tola abo, tola o manwi ri godok di saka o gudung gudung khna o. Khna gudung gudung khna o borok. Hingke ba. Saka o miya bagla phandui hai dam da. Thendri kwrangma kwrangma ta hamya mutui mutui thendri. Haching khadra, haching khanai tongmani, hingke bo kwrangma kwrangma diba. Khate ke bwdam bwdam. Hingke malik khama phaisio. Kirijak kha tei boni building no bainani hinwi tamo lai. 1 hour later. Tamo, borok tamo ang nang bwswk ka reels khailai dro hwnna ri. No, ang bo takan do. No, da khaidi, live khaidi na kina do. Da reels khaidi. Na pura. Naiki rok bhake bro reels khailai. No reels da khailai tam khailai. Reels khailai ka. Tabuk. Photo ki bari. Chakon nwng dan thakamo, bo sa, boni photo thumbnail khangke bui views bangnai si. Views da bangna ni photo thumbnail mani ya. Already unsubscriber kwbang. Ni bo subscriber kwbang. WhatsApp o. WhatsApp subscriber. 24 ang kan vlog sinai. 24 ni vlog khanai. Podak bo. Khulumnai ta kwtal. Oh, bo channel khulum. Ani Insta follow khaibai de, eko ani Instagram ID rwi rwbai ne. Mama. Follow da. Painani tei bisi kwrwi kha, tei 2 sapta rok wngkha. Ni o imango iPhone 14 pai, muk thango 15. Ala iPhone ang songli. Tangge. Tira mangkha ba nang iPhone. Oh, iPhone. Bo nyago. Bagi iPhone twi masuk, iPhone ana musungli. iPhone ana musungli. Tangba. Ang twi bale. Ang iPhone 10 tei kha ta. iPhone. iPhone 10 tei, iPhone 10. Z phone paina nai, X phone paina nai. Ang 10 nakho, white color twi mala phuru, Don Bosco tong phuru. Mong kok rok. Yang di khana di, yang tei lai rok bai di. Mwkhang phano naithok bai di ba photo bwjakna swkang wansuk ta agi mwkhang naithok naithok ya. Mwkhang naithok khe photo bwjak di. One, two, three. Hani or real ko hai filter, filter kola filter singla. Filter ke hai. Real ke bole hai. Expectation versus reality. Filter, filter. Kene phunangan ta. No. Real nai do, real. Norok bwswk sitra nai di. To poko filter photo phunuk di do. E filter photo phunuk di nai. In photo se. Nani filter rw bwswk kwchwng. Real ba phai phai ta. Lajima sincha. Aw, han camera. An mo original camera. An mo original camera, saiman. Rok norok je Instagram rogo bwrwi rok photo naithok nukha khe bono bisas ta khaidi. Real hai no hai ma. Real hai si, wa filter de naithok tono. Bisas ta khai norok bwrwi rok ni photo. Instagram rogo aswk filter gwnang nung manma bili ta khaidi yang nai ko. Hasa hai. Yang khe bole. Ani Insta follow khai bai di. Khai tong nono hade. Ani Insta. O tam nung naisa buini nini photo de bai follow khai dai. Ika ani Insta follow khai bai di. Ta khai di bono. Yang ngai temana singer. Subscriber komi ai subscriber tong. Follower komi tong kha post khai de tong mai se. Oko mo earrings rok sab naithok jak nai tong bwrwi rok nai tong kha hwnkhe. Phalaini. Painani bagwi ano kisa contact khai di ang bai. Abo hai khe tak khai di ta, nung reels hai khe slow mo. Tipra Idol ni gan sor kaisa. Yang khe, nung khe, nung khe, nung khe. Ake judge, ake judge. Yang khe, yang khe, yang khe, abo tam sanai khe, Kwplai Jamatia do. Bo khe Kwplai Jamatia, nung khe singer do da. Gan kaisa sa di. Nang le naithok naisigwi tongana mokol phiyawi, nini mokol bo naithok, nini khukchi bo naithok, nini mwkhang bo naithok. Yang Kwplai Jamatia bo tabuk bono reaction rwnai. Rwdi. Nini abo chengmani se chaya kho. Cheng phuru se nwng khe lo ni seka se thang paikha. Abo chaya kho nini abo wngya. Kwcharo mwnwi rwmani khorang torna nango kisa. Ano samani kisa chikon khai de. Guitar ni awas bo. Chaya kho nini abo chaya kho. Norok nung mankha na yango singer rokni concert chol tongo. Gan wngkha aswk kaham khe ta sabla sini copyright finish cholo khe. Borok rwchap tonglaio. Oi, tamo samo aina, aina paithak. O aina sap sabai khala. Asugwi sabai rwi rok. Hingke borok borok rwchap lai khe kesa kesa sono khorang khna khna sa pia. So aboni pore malai sini sajan pore. One eternity later. Sana. Sanai. Nung le? Chana. Chana. Tei job do kaisa. Kwchang bwsai thai tongo, ang le kwchang mani. O, aswk tong kha. Bai khe tei tongo na. Belai phago twi. Ha? Bai tei tongo na. Tei sor sar di. Phatchai nani, phatchai khe luklai di. Jok bai yang khe se hai khe huklai. Yang hai, yang hai, bwskang bai se hai. Dera nang nang yang khe bwswk bai kha. Taklai, des kwchang ya se. Kwchang tong. Chwng chwrai phuru norok bai. Chwng chwrai phuru chwng bahai se tubu bwla. Chwng chwrai phuru ake. Ake bwrwi se. Yapra te ko. Abo khe kongrai mwkhwi saka mane yok chakha hwnkhe ta kongrai hamani chamale tei se kongrai bario. Yogwi tei bo abo wngya diba. Nam sana khe tei kongrai bari thango. Yokha. Oi jako sap khai phaidi hi. Ang cha bai kha. Borok khe chaya, borok bo chai bai kha. Gwnang last. He dana. Sap khai di. Tabuk norok subai gina. Subai tirok to gana. Koita bai sikha? Ha? 1:30? 1:30 bai sikha, 1:30. Tabuk kisa tirok to time kha. Satung masa kaham khe phai thaya, kwchang song kha. Twi tukunani. Tukui dama no maya thaisa maya ang tong kha. So, hwnkhe tirok tuku pai malai sin teisa. Bye bye. Later. Naidi si nogo Mahatma Gandhi phaijak, Mahatma Gandhi mamwi sok tong. Mahatma Gandhi mamwi sok tong, babuji freedom fighter. Ang khai tong na freedom fighter. Freedom fighter asher tong na di. Mahatma Gandhi light. 3 takani, 3 takani Mahatma Gandhi mokhe. Mahatma Gandhi mamwi sok tong. Yang khe Ramayoni wa huluk pori. Nala. Ai, penguin, kwchak hwnkhe kuphur hwnkhe penguin sing thang nang bo. Balu hai tamo pura. Ang khe site yong po kosto mai nokha. Bo khe pori tongo, yang khe Mahatma Gandhi mamu song tongo. Tam song Mahatma Gandhi. Bo a song nai tong Mahatma Gandhi. Bwtak Dandi March thangnai tongo. Khe ang khe tabuk twi tuku bai trok siko. Twi tuku bai trok ang se twi thang siko. Dulai kan nai tongo. Yang ni Mahatma Gandhi phaikani ang. Tam nwng mui songnai, tam khainai? Emo khe mo songnai? Ang sanai nwng tam. Tam twi tuku bai trok, bokhorok twi twi ranya. Khene kisa lok hwnkhe haino wngo, bokhorok rok twi lai ranya. Tabuk khe Mahatma Gandhi mai bok tongo gathering. Mui norok hai bwkha ta twi mane atwi mane freedom amo chini. Father of nation rok no aswk hakhe bengai hinwi. So han chengra mo tam sanai khe. Just mani kothok khainani fun gesi. Hwnkhe bo khe Mahatma Gandhi like ta. Call jao ko bone. Tam sana mun sana nung. Sina ko Mahatma Gandhi fan bagwi. Tam sana musu. Hwnkhe ta sino mai khuri bai kha. Ta, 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 ta. One eternity later. Nari morok chai tongkha. Ang tabukmo bazarni paithago himani chalai tongnai kho. Sana hwnkhe borokni kon kam kwrwi chanani thunani abo simi. Norok challenge sab sakang singra dono kaisa bai o rang manai. Chana kwlai chao simo puro. Naila, naila. Ang khe tei masa naila, bo khe masa palai tiro. Teisa tuition thangwi, teisa tuition, teisa three test tongkho po. Tuition bo chai wano. Singra rok kisa chai nango, bahai tei singra rok. Mane chabai khano? Singra chai tongo. Ba, mo se chabai khano tongla. Hwnkhe, ano, tini video bwsa lokha khaijak koi. Ang test nang jaya ko tini video bwsa khaiya. Abo edit khai phuru sai mani bwsa lokha bwsa lokya. So, tini video norok bo twi rojak kha, twi rojak liya. Abo ba norok ni opinion se norok comment o sari da bwtwi hai nang dakha. Ani bwkhanai bwsa lai rok bwkhanai tongkha. Ani bwkhanai yang kok tongmani yang side side. Naila kis kwrwi kha. Taklung nai kita sake. Hwnkhe tini video no o jaga no mwthak sini. Tang hwnkhe tei tamla phone sini horo da nai mamui songdi mai chadi thudi tei kono kam kwrwi khe. So tini video no o jaga mwthak lai sinai. Mane mwthak sinai ta. Mwthak sinai ta hwnkhe malai sinai norok bai tei next video norok o video no bwtwi hinang lekha sadi. Hwnkhe tei subscribe rok khai kung khainai tabukno dati phapat. Hwnkhe subscribe rok kisa bang lai gani. Hwnkhe bye bye, malai sinai norok bai teisa khwnani video o, ya khe ba next ni video o. So, bye bye. Good night, everyone. Norok dosa phungai tongkhe. Good morning.